Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti, ningtau ningbaw, duba nhpang nawbu woi awn ai komiti salang ni kaw nna, woi chyai hpyen yen dabang kata shanu nga ai mungchying mungshawa ni hpe COVID-19 ana zinli makawp ninghkap lam hte seng nna sang lang jahpra ai hpawng hpe, Nungba shata 6 ya jahpawt, hkying 9 aten daram hta woi chyai hpyen yen dabang gawng nu kaw galaw la lu sai re. Sang lang hpawng hta ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti, ningtau ningbaw, duba nhpang nawbu kaw nna ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti woi awn galaw nga ai magam bungli masing ni hpe tsun sang lang jahpra nhtawm, mungkan hta COVID-19 ana zinli hpe sep kawp mai sai dang kau lu ai si garai n nga shi ai. COVID ana zinli gaw hkrang nsam galai nna, chyam bra nga ai re majaw, makawp maga si hte si shamai lu ai si tup hkrak re ai, garai n nga shi ai lam, makawp maga ai gaw tang du dik re lam, tara hkan sa ai lam gaw madung re lam, mungchying mungshawa ni mung sadi maja let tara hkan nang hkan sa nga na hpe hpaji jaw sang lang sai re. Ndai COVID ana ngu ai gaw, ana kanu hku sawn yang gaw, virus ngu ai ana manu re. Dai ni mungkan hta tsi shamai kau lu ai tsi garai n nga ai hpan ana re. Ndai ana a laklai shai ai lam gaw, hte gaw ndai ana kanu a hkrang kumla, shi a atsam ni hkring hkring galai mat wa. Rai timung, nama ndai ana gaw sawng wa jang, grau nna gaw ndai nsak sa n hkru ai oxygen, ningra gaw sawng ai lam n wa chye ai majaw, anhte ya ndai hpe gaw oxygen ja ni ya shuk tawn da nna shanu la sa re. Tsi gaw lajang dabang de nga ai shanu kachyawng jaw na ni, komiti ni, kawa daw sa ai komiti grup ngu taw da re. Ndai ni gaw, anu arai ni hpe gaw hpring yang na, mashu masha ni hpe aten dep, tsinlung de htaw hti na lam ni galaw na, madu re. Mungkan hta nga sat nga sa madang tsaw nna hpaji ninghkring law ai maigan mungdan ni hta pyi, COVID-19 ana zinli a majaw masha asak 73 shadang grai law nga ai re. Mungshawa asak law law si hkam nna hpaji la nga ma ai re. Anhte ginra hta mungshawa asak sum machyi ai lam n nga hkra, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna tara masat galaw nga ai hpe, mungchying mungshawa ni mung hkan nang hkan sa ra ai, aput angut n nga ai sha hkan sa let, COVID-19 ana zinli kaw nna lawt hkra jawm makawp ninghkap sa wa ra ai lam, mungchying up hkang dap DGA ningtau lahkam, salang kaba Gam Awng kaw nna mung tsun sang lang dan ai re hpe chye lu ai. Laiza ginra kata Oktoba shata htum wa maga kaw nna, COVID-19 ana zinli kap bra shadang grai sawng wa ai majaw, ana kap bra shadang hpe shayawm lu na matu, Laiza ginra kata Nowemba shata praw 2 ya shani kaw nna, lockdown tara jahkrat da ai re. Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a lam masan hta na positive byin ai masha ni hpe tsi rung tsi gawn lajang dabang de sa nna tsi gawn lajang hkam la ra ai lam hpe chye na ai rai tim, dinghku nta masha ni hta yak hkak nga ai majaw, nta kaw sha nga nna tsi lajang hkam la mayu ai lam hpyen yen mungshawa ni tsun ai hpe sang lang jahpra hpawng galaw ai re lam mung chye lu ai.